Bore da, a croeso chi yma. Croeso chi yma yn enw yn Harglwydd Iesu Gris. Mae'n dda cwrdd efo yn gilydd. Mae yna rhai ffwrdd heddiw. Mae Dafydd yn pregethu yn Eglwys Bach bore yma. A wedyn mae Steffan lawr yng Nghasnewydd. Mae yna gyfarfod comisiynu wardeiniad newydd Bryn y Groes. Mae'r eglwys yng Nghasnewydd lle maen nhw'n aelodau ni comisiynu nhw, a felly mae Steffan wedi mynd lawr fanno ar gyfer y gwasanaeth hwnnw. Dyma'n cyfarfod ola ni yn Ysgol y Garnedd am y tro. Sil nesa, mi fyddwn ni'n cyfarfod yng nghanolfan Penrhos Garnedd. Ac wedyn hefyd sil nesa, cyfarfod 3:00 prynhawn yn y ganolfan hefyd. Cyfle i ni falle gael te efo'n gilydd, ond hefyd cyfle lle da ni'n cael trafod y sefyllfa efo beth sy'n digwydd efo'r adeiladau. Mae yna e-bost yn mynd i ddod yn ystod yr wythnos yn egluro'r cyfan am lle da ni ar hyn o bryd. Felly gweddiwch a gobeithio bydd Duw, wel, hyderus bydd Duw ni ras yn harwain ni wrth i ni drio meddwl be da ni am wneud. Mi fydd Rhodri a Gwennon yn ymuno efo ni yn y cyfarfod hwnnw pnawn Sul nesa hefyd. Bore yma, mae yna ddŵr yn gollwng yn rhan o'r ysgol, felly os ydych chi eisiau defnyddio toiledau, rhaid chi fynd tu hwnt i'r drysau dwbl sydd draw ymhen coridor fan yna. Mae yna toiledau yn ochr yna yr ysgol, am ochr yma'r ysgol, di'r dŵr ddim ar gael ar yn cyfer ni. Yn ystod yr wythnos cyfarfod gweddi nos Fercher, bydd hwnnw'n gyfarfod hybrid fe ddaw e-bost eto yn ystod yr wythnos ynglyn â'r cyfarfod hwnnw. Wedyn, cyfarfod Zoom am 5 heno. Sa chi'n gallu darllen Salm 27 cyn y cyfarfod? Mi fysa hynny yn gallu bod yn help. Mae'r Salm yn sôn am ddisgwyl wrth yr arglwydd. A mae yna 3 cwestiwn dwi eisiau i ni feddwl chydig bach amdanyn nhw. Am be ydyn ni'n ddisgwyl oddi wrth yr arglwydd? Felly, os yna rhywbeth arbennig da ni'n ddisgwyl amdano fo. Yr ail gwestiwn, be da ni'n ddysgu wrth i ni ddisgwyl? Di'r arglwydd yn aml ddim yn rhoi be da ni eisiau'n syth. Be da ni'n ddysgu wrth i ni ddisgwyl? A'r trydydd cwestiwn ydy sut ydyn ni yn disgwyl? Be di'n hagwedd ni wrth i ni ddisgwyl? Be sy'n gallu bod yn helpu ni wrth i ni ddisgwyl? Felly bydd hynny yn y cyfarfod am 5, Salm 27. Wedyn, sil nesa, mae Dafydd Murphy'n pregethu yn y bore. A felly gweddiwch bydd o hefyd yn cael cymorth wrth baratoi. Dwi'n credu mae dyna'r prif gyhoeddiadau. Rhai o'ch chi yn gwybod fod Dr Gwynfor oedd arfer bod yn aelod yma. Mae o yn yr ysbyty wedi cael stroke, so da ni'n siŵr iawn be di hyd a lled hynny. Mae leferydd o'n parhau yn iawn, ond mae o dan ofal y meddygon, felly siŵr bod ni am gofio amdano fo ag Olwen hefyd yn yr amser yma. Gadwch chi ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw, mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd, ath drigaredd hyd eithaf y ddaear. A dyn ni'n troi ata ti heddiw yn ddisgwylgar. Wyt ti'n gweld ni ac yn gwybod am yn holl amgylchiadau, yn llawenydd a'n gofid, yn gobaith a'n gofalon, ac caniatân yr awr nesaf i ni fedru addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. A chaniatau ni glywed dy lais wrth i ni fyfyrio yn dy air sanctaidd. A hynny gogoniant i dy enw di,
er gogoniad i enw'r harglwydd Iesu Grist ac er bendith i'n calonau ni. Amen. Mi ganwn ni. Dwi'n meddwl beth sy'n peri llawenydd i chi heddiw, ond yn yr emyn gyntaf, da ni'n dweud, wel, mae yna un peth yn peri llawenydd uwch law pob dim arall. Ynot aryglwydd, gorfoleddon. Yn dy gariad llawen hawn, cariad eres fydd heb balliau, ffynhonnau fydd yn llawn. Frenin nef a deiar lawr, molwn byth dy enw mawr. Oedd yr emyn yna'n sôn am y weddw ar amddifad, sôn am ddydd y daran, storom lem. Ni'n gallu bod yn depressing meddwl am y pethau yma. Ac eto, mae gynnon ni'r cysur yma fod gynnon ni Dduw sy'n gwylio drosto ni ac yn gofalu amdano ni, a fyddwn ni gobeithio'n gallu gweld mwy o hynny yn ystod gwasanaeth. Ond blant, ydych chi am ddod i'r blaen am funud bach os gwelwch yn dda. Dwi'n meddwl bod yna ddigon o le i bawb. Reit, dyma ni. A ydych chi'n bod beth yw'r cwestiwn cyntaf dwi am ofyn i chi bore yma? Pwy sy'n cofio'r adnod oeddech chi'n ddysgu? Nes i ofyn tro diwetha, oeddech chi'n mynd siŵr, oeddech chi bron. Ydych chi'n ei chofio hi rwan? Cofio be oedd yr adnod oeddech chi'n ddysgu pan o'n i yma, nid tro diwetha'n tro cynt? Oedd yn cychwyn efo Iesu Grist. Aran. Wel, mae hwnna'n debyg. Ben, wyt ti'n gallu? Agos iawn, iawn. Reit, gefn ni'r adnod i fyny. Iesu Grist, yr un y Duw, ddoe a heddiw ac am byth. Reit, chi ddeud ti efo'ch gilydd? Iesu Grist, yr un y Duw, ddoe a heddiw ac am byth. Reit. Gan i weld os ydych chi'n cofio tro nesaf fyddai yma. Dwi'n gwybod, gan i weld. Falle na i ddim gofyn tro nesaf. Ond beth bynnag. Reit, be o'n i eisiau sôn amdano fo bore yma oedd y pethau sydd gynddon ni sy'n yn atgoffa ni am Iesu Grist.
Be ydych chi'n meddwl di'r pethau sydd gynddon ni, mae yna symbolau da ni'n gallu defnyddio i sôn am Iesu Grist neu i gofio Iesu Grist. Os yna rhyw beth amlwg iawn, ydych chi'n meddwl, right, mae Cristnogion, yn aml lle ydych chi'n cael Cristnogion, ydych chi'n gweld y peth yma. Yeah. Beibl, na fo, mae'r Beibl gynddon ni, da iawn. Yeah. Mae Duw wedi creu'r byd yndi, so pan ni'n gweld y byd, da ni'n cofio bod yna greuwr. Ond mae rai pethau, mae yna symbolau. Mae gynna i yn y bag yma, mae gynna i un. Mae hwn wedi cael ei wneud allan o pren o fynydd yr olewydd, mae'n debyg. Croes. Okay. A yn aml iawn, mewn eglwysi, ydych chi'n gweld croes, a ydych chi weithiau'n gweld pobl yn gwisgo croes. Mae ganddyn nhw rhywbeth rownd i gwddw, rhyw draed rownd i gwddw, a croes fach arno fo. So mae croes yn atgoffa ni o Iesu Grist. Mae yna rhywbeth arall gyda i fan yma hefyd, sydd yn cael ei ddefnyddio gan Gristnogion. Pysgodyn. Pam bod pysgodyn yn gallu atgoffa ni am Iesu Grist? Oedd rhai o ddisgyblion o'n bysgotwyr, oedden? Ie? Oherwydd oedd bwydo yr holl bobl dros 5,000 o ddyddion. Ie. Efo un torf ag 5 bysgod. Na, 5 torth a 2 bysgodyn. Na fo, ie, 5 torth a 2 bysgodyn. Da iawn. Ond mae yna reswm arall pam oedd nhw yn... pam oedd eglwysi yn cofio am hwn. Rwan, dwi'n mynd i ddangos llun i chi. Llun, bysgodyn, be am y llun nesaf? Dwi'n meddwl, ie, hwnne, dyna fo, hwnne. Oedd hwnne wedi cael ei ffeindio mewn wal. Wal hen, yn mynd nôl i blynyddoedd cynnar ar ôl Iesu Grist fod yn byw ar y ddaear. Ac oedd hwnne mewn man lle oedden nhw'n gwybod oedd Cristnogion yn cyfarfod. Eglwys yn cyfarfod. Ac oedd ganddyn nhw pysgodyn yna. A mae lot o rai yn defnyddio pysgodyn i gofio Iesu Grist. Aran, ti'n gwybod? Iesu Grist yn cerdded ar y dŵr, ie, ond nid dyna pam bod hwn yn symbol sydd yn cael ei gofio os gawn ni llun nesaf. Weithiau, yn y top ar y chwith fanna, ydych chi'n gweld, mae hwnna'n fathodyn sydd wedi cael ei roi ar gar. A rhai sydd bia'r car yna yn Gristnogion. Ni eisiau dweud bod nhw'n Gristnogion, ydych chi'n cael crys te efo pysgodyn, neu chaen a pysgodyn i fynd rownd gwddf neu rhyw fath o dyna ac yn y blaen. Ydych chi'n gweld yr un ar y car? Mae yna rhyw lythrennau rhyfedd yng nghanol hwnna. Os gawn ni llun nesaf, dyna ni'r llythrennau rhyfedd yna. A'r llythrennau yna yn lythrennau maen nhw'n defnyddio yn Groeg, efo iaith Groeg. Maen nhw'n defnyddio llythrennau gwahanol i be da ni yn ei ddefnyddio. A ystyr y gair yna, uchthws ydy'r gair, ac ystyr y gair ydy pysgodyn. A'r rheswm oedd hwnnw'n cael ei ddefnyddio gan Gristnogion oedd, os awn ni roi yr un nesaf, mae hwnna wedi newid, mae hwnna wedi newid y llythrennau, PowerPoint wedi newid y llythrennau i iaith arall, un llythrennau ni, ond i y gair Groeg am Iesu ydy Iesus. So, i yn cynrychioli Iesus. Yr ail lythyren mae fod fel X.
Ond ydy o yn iaith Groeg. A ydy Christos. Be ydych chi'n meddwl di ystyr Christos? Ie? Yeah? Christ, dyna fo. Christos. Trydydd llythyren, mae fel o, efo croes, efo llinell trwy'r canol. Ydy hwnnw yn iaith Groeg. Ac hwnnw yn sefyll dros y gair theos. A ydych chi'n gwybod beth i ystyr theos? Duw. Da iawn ti. A wedyn, oedd o fel yn yr iaith Groeg. Byddwn ni'n deud, chwios. A ydych chi'n gwybod beth i chwios yn Groeg? Beth i ystyr chwios? Ie? Yeah. Ti'n yn gwybod? A naw, ti'n gwybod? Mab, da iawn. Mae'n deud fyny fan hyn, dydy. Ac oedd y llythyren ola, sewn ni nôl i'r llun cynt, mae'n edrych yn llythyren od yn dydy. Ydy hwnna yn iaith Groeg. Ac yn Groeg, soter ydy'r gair, a hwnnw ydy gwaredwr. Ac felly, Iesu Grist, Dyw'r Mab, gwaredwr. Ac oedd Cristnogion efo'r enw yma uchthws, y gair am pysgodyn, i gofio am Iesu Grist. A dyna pam bod pobl yn defnyddio pysgodyn a weithiau. Mi ffeindiwch chi rywun, mi welwch chi rywun, efallai efo bathodyn bach siap pysgodyn. A mae'n bosib iawn, os newch chi holi nhw, byddwn nhw'n dweud bod nhw'n gwisgo'r bathodyn achos bod nhw yn Gristnogion, bod nhw'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Reit, so, cofiwch am hynny. Wan, da ni'n mynd i ddarllen o'r Beibl, so gewch chi fynd nôl i eistedd, a da ni'n mynd i glywed am, nid pysgod, wel, da ni'n mynd i glywed am pysgod yn y darlleniad, ond mynd ymlaen i glywed am y môr hefyd. Felly, da ni'n darllen o Efengyl Mathew, ac pennod 14. Mae Ioan Fedyddiwr wedi cael ei ladd gan Herod. A pan mae Iesu yn clywed bod Ioan Fedyddiwr wedi cael ei ladd gan Herod, mae o yn mynd ffwrdd o'r trefi, mae'n mynd i ganol mynyddoedd. A mae'r bobl yn dod ato fo i wrando arno fo yn pregethu. A wedyn, da ni'n clywed yr hanes wedi cael gyfeirio ato fo yn barod rwan, yn adnod 15. Fel yr oedd yn nosi, daeth i ddisgyblion ato a deud, a mae'r lle yma'n unig, ac yma hi eisoes yn hwyr. Gollwng y tyrfaoedd iddynt fynd i'r pentrefi i brynu bwyd iddynt eu hunain. Meddai Iesu wrthynt, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Meddai'n wrtho, nid oes gennym yma, ond 5 torth a 2 bysgodyn. Meddai yntau, dewch â hwy yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r tyrfaoedd eistedd ar y glaswellt, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny'r nef a bendithio, torodd y torthau, a rhoddodd hwy i'r disgyblion, a'r disgyblion i'r tyrfaoedd. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgedau lawn o'r tymeidiaeth dros ben. Ac roedd y rhai oedd yn bwyta tua 5,000 o wir, heb law gwragedd a phlant. Yn anddi-oed, gwnaeth i'r disgyblion fynd i'r cwch a chwilio o'i flaen i'r ochr draw, tra byddai ef yn gollwng y tyrfaoedd. Wedi ei gollwng aeth i fyny'r mynydd o'r neilltu i weddio, a phan aeth hi'n hwyr, roedd yno ar ei ben ei hun. Roedd y cwch eisoes gryn bellter oddi wrth y tir ac mewn helbil gan y tonnau oherwydd roedd y gwynt yn ei herbyn. Rhwng 3 a 6 o gloch y bore, daeth ef atynt dan gerdded ar y môr. Pan welodd y disgyblion ef yn cerdded ar y môr, dychrynwyd hwy nes dweud,
Drychiolaeth yw a gweiddi gan ofn. Ond ar unwaith siaradodd Iesu â hwy. Codwch eich calon, meddai, my fi yw. Peidiwch ag ofni. Atebodd Pedr ef, arglwydd os tydi yw gorchymyn I mi ddod atat ar y tonau. Meddai Iesu, tyrd. Disgynnodd Pedr o'r cwch a cherddodd ar y tonau a daeth at Iesu. Ond pan welodd rym y gwynt brawychodd, ac wrth ddechrau suddo, gweiddodd, arglwydd, achub fi. Estynodd Iesu ei law ar unwaith a gafael ynddo, gan ddweud, ti o ychydig ffydd, pam y petrysaist? Ac wedi ddringo i'r cwch gostegodd y gwynt. Yna addolodd y rhai oedd yn y cwch ef, gan ddweud, yn wir, mab Duw wyt ti. Dyma air yr arglwydd. Gadwch I ni ganu emyn unwaith eto. A tro yma, da ni'n cofio bod mab Duw, nid yma ar y ddaear, ond bod o ar ddehilawr tad yn y nef. Ger bron fy niw a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llawn dilys. Yr archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw I eiriol drosof byth. Fe seliwyd fenw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw, a gwn, tra saif yng ngheidwad draw, na chaf yng ngwrthod gan fy niw. Gadewch I ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch I ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth blygu ger dyfron y bore mor newydd, da ni mor ddiolchgar yn bod ni'n gallu pwyso nid ar gryfder yn ffydd yn hunain, nid ar pa mor dda ydy'n dealltwriaeth ni,
o dy ffyrdd di. Ond da ni'n syml yn gallu pwyso ar dy drigaredd di. A gwybod o ddiwn tad yn bod ni weithiau yn ame, am bod ni weithiau ddim yn siŵr. Dy fod ti eto bob amser yn parhau'n gadarn ac yn ddi-gyfnewid. Iesu Grist yr un y Duw ddoe a heddiw ac am byth. Ac felly rwy ti o Dduw ein tad hefyd yn ddiw tragwyddol di-gyfnewid. Ond o arglwydd, os wyt ti'n ddi-gyfnewid, os wyt ti yn gwybod y diwedd o'r dechrau, tydi hynny ddim yn golygu dy fod ti fel rhyw ddiw pell sydd ddim yn cydymdeimlo â ni yn struggles, yn trafferthion. Rwyt ti'n gwybod amdano ni. Ac rwyt ti o Dduw tad ar waith, hyd yn oed yn y pethau anodd yna sydd yn dod ar draws yn bywydau ni. A dyn ni o Dduw tad yn credu rhyw ddydd wrth edrych yn ôl, fe welon ni bod na rhyw brydferthwch yn teunu i wawl dros hyd yn oed yn tristwch ni fan yma. Bod na rhyw ogoniant yn mynd i fod ar waith hyd yn oed a ninne yn hynny yn cael yn hynny mewn gofid, mewn anawsterau, yn teimlo rhyw sut nad oes na ddim goleuni ym mhen draw'r twnnel. Ac felly, da ni'n gafel trwy ffydd yn o ti bore yma Dduw tad. Gan gredu dy fod ti trwy dy drigaredd mawr, gan gredu dy fod ti yn mynd i'n harwain ni. Dy fod ti yn mynd i'n tynnu ni ar dy ôl. Dy fod ti wedi dechrau gwaith yn calonau ni, a dy fod ti'n mynd i gwblhau o erbyn dydd Crist. Ac yn y dydd hwnnw mi fyddwn ni wedi cael ein traws newid. A mi fydd pob tristwch heibio, mi fydd pob gofid wedi mynd. A mi fyddwn ni'n cael mwynhau tragwyddoldeb gyda si, yn llawenhau yn dy ogoniant ac yn dy fawredd, yn dy ddoethineb ac yn dy drigaredd di. Ac arglwydd yn Duw, yn hiraeth ni rwan wedi cael gweld mwy ohono ti. Mwy o'n harglwydd Iesu. Da ni eisiau gweld mwy am y gwaith yr wyt ti yn ei wneud yn bywydau ni. Felly, da ni'n dod efo'n hanghenion gerdyfron di. Da ni o arglwydd yn dod yn gyntaf gan gyfaddef i ni grwydro mewn gair, meddwl a gweithred oddi wrth i ti. Da ni yn gwybod ar un olwg yn bod ni wedi cael yn glanhau trwy waed Iesu Grist ac eto rhywsut yn ni'n teimlo bod angen golchi'n traed o'r newydd o feiau y dydd a beiau'r wythnos ddiwethaf. Felly arglwydd, maddau ni yn crwydro, maddau ni yn gwrthryfel os gwelid i fod yn dda. Ond da ni hefyd o Dduw tad yn credu mewn ffydd dy fod ti'n bwriadu pethau da ar gyfer y bobl. Ac os ydy'r greadigaeth yn ocheneidio gan hiraethu am ddydd datguddio meibion Duw. Felly rydyn ni o Dduw tad y rwan yn edrych at ti i wneud gwaith yn plith ni. Da ni'n cyflwyno i ti bob angen sy'n pwysar yn calonau ni. Da ni'n cofio am y byd da ni angen o Dduw tad. Yn gweddio ar i ti atal y rhyfel sydd yn digwydd yn Wcrain. Yn gweddio ar i ti roi cymorth i'r rhai sydd wedi diodde oherwydd daear granfau Syria a Thwrci. Yn gweddio Dduw tad y bydde di yn lleddfu poen y rhai sydd yn dioddef. Ac y bydde di'n closio at y rhai sydd yn teimlo yn unig. Da ni efo anghenion o Dduw tad. Da ni'n meddwl am yn teuluoedd ac yn cyflwyno'n teuluoedd i ti. Y rhai sydd yn wynebu heriau mawr o ran i iechyd, o ran i sefyllfa ar hyn o bryd. Y rhai sydd efo cyfrifoldebau mawr yn ei gwaith. Ac yn arbennig o Dduw tad, da ni'n cyflwyno rhai hynny yn teuluoedd sydd heb eto ddod i brofi gras a sydd heb eto gredu yno ti. Da ni'n gweddio ar ei ti weithio yn ei bywydau nhw. I'r perwyl hyn, da ni'n gweithio, da ni'n gofyn ar ei ti weithio yng nghalonau'r plant sydd yma y bore yma, rhai sydd yn danofal yn heglwys ni. Os gwelid i fod yn dda o Dduw tad,
Nid i beri bod pob un ohonyn nhw yn dod i brofi gras ac i ddod i werthfawrogi y cariad sydd gen i ti tuag atyn nhw. Ar bore yma, Dduw Tad, dyn ni'n dod fel eglwys iddo fo anghenion, dyn ni efo ansicrwydd ynglyn â lle dyn ni'n mynd i fod yn addoli yn y tymor hir o arglwydd yn Duw. Dyn ni yn gwybod bod na gyfnod newydd yn cychwyn wrth i rhodri a gwenno ddod ato ni. A dyn ni felly'n rhoi'n hunain o'r newydd yn dy ddwylo di, gan weddio byddi di eto'n arwain ac y byddi di'n bendithio. Nid di'n neud y ffordd yn rhwydd i rhodri a gwenno fedru symud i Fangor. Nid i ysgweli di fod yn dda, roi iddyn nhw y cartre yr o ti eisoes wedi paratoi ar eu cyfer nhw. Da ni'n gweddio Dduw Tad hefyd y byddwn ni y bore yma yn agored i glywed y lais di, felly llyfara bore yma wrthon ni trwy dy air. Gad i'r gair y bore yma fod yn gymorth addas ar yn cyfer ni. Felly clyw yn gweddi ysgweli di fod yn dda. Llyfara trwy'r gair a chymer y clod a'r gogoniant i denw dy hunan. Oherwydd yn bod ni'n credu dy fod ti'n Dduw sydd yn caru ni. Dy fod ti'n Dduw sydd wedi danfon dy fab i'r byd i farw trosto ni. Ac am dy fod ti wedi gwneud hynny, yna dwi ti ddim yn mynd i ollwng gafel ar y rhai hynny yr wyt ti wedi i rhoi i dy fab i'w cadw. Clyw ni felly trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, da ni am ganu emyn efo yn gilydd cyfeithiad gan Linda Lockley o He Will Hold Me Fast. Pan fwy'n ofni colli ffydd, Crist, fe'm deil yn dyn. Pan ddaw'r temptiwr trech liw dydd, ef am deil yn dyn. Dal fy ngafel, fedrai fyth ar fy nyrus daeth, a mae'r oer yng nghariad i, rhaid iddo nal yn dyn. Nid pa mor gryf da ni'n gafel yn Iesu Grist sy'n cyfri yn y pen draw, ond pa mor gryf ydi afel o ynddo ni yn de.
Ydych chi erioed wedi fod Duw yn tynnu fendith oddi wrthoch chi mewn rhyw ffordd? Rywsut bod Duw yn pellhau, bod ddim yn gwenu arnoch chi. Oeddech chi unwaith yn teimlo fod popeth yn dda, ond yna mae pethau'n codi sy'n gwneud i chi feddwl, dwi'n mynd i allu gweld yn ffordd ymlaen trwy'r sefyllfa arbennig yma. Bod yna fendith oedden ni'n mwynhau ar un adeg a rywsut y fendith i gael ei dynnu nôl. Un enghraifft amlwg iawn i chi. Pan ddes i yma yn Weinidog, yn ôl y 1985, oedden ni yn eglwys deithiol. Oedden ni am amser lawr yn Hirael yn y garth, yn Hirael. Wedyn ddaru ni symud i ganol y dre i lle mae'r ryw gaffi rwan. A wedyn oedden ni lawr yn y garth ac yn y blaen. Ac wedi 19 o flynyddoedd o weddio, dyma Dyw'n rhoi cartref, rhoi capel i ni. Bendith. A bendith amlwg yn dod o hynny. Ond rywsut rwan, rai blynyddoedd ar ôl hynny, ydy Dyw'n tynnu y fendith yna nôl. Oedden ni'n mynd nôl yn eglwys deithiol. Oedden ni rywsut wedi mynd ar goll yn y cyfamser. Pam? Pam tybed? Rwan, thefnos yn ôl pan o'n i yma, o'n i'n sôn am y gwirthiau, ac am y ffaith na da ni ddim yn gweld gwirthiau tebyg yn ein dydd ni. Ond un o'r pethau o'n i'n ei ddeud, wrth gwrs, ydy fod y gwirthiau'n arwyddion. Pan da ni'n darllen yn y gair am bethau rhyfeddol yn digwydd, maen nhw yn deud rhywbeth am Dduw wrthon ni. Yn arbennig yn hanes yr arglwydd Iesu Grist a'r gwirthiau gyflawn o ddo, maen nhw'n deud rhywbeth am pwy ydi o, am ei ogoniant o. Maen nhw hefyd yn deud rhywbeth am y ffordd mae o'n ymwneud â ni. Sut mae o yn gweithio yn bywyd ni. Ac felly heddiw dwi am edrych ar un o'r hanesion hynny, y Mathew 14. A fel ydych chi'n cofio, oedd y gwaredwr fan yma wedi porthu'r 5,000. Y wyrth ryfeddol yna, o cymryd rhyw bicnic bach, 5 torth a 2 bysgodyn, a wneud o yn wledd i filoedd. Hyn yn arwydd yn deud rhywbeth, wrth gwrs, y diwrnod wedyn, dyma Iesu'n deud wrth y tyrfa, ydych chi'n dal i ddod ata i, ydych chi yn chwilio am y bara, ond fi di bara'r bywyd, chwiliwch am y bara sydd ddim yn mynd i ddarfod. Oedd hwnne yn wyrth yna. Ond yna, ar ôl y wyrth yma, mae'r gwaredwr yn danfon y disgyblion yn ôl yn y cwch ar draws y môr. Mae'n deud nhw, ewch draw, a mae'n siŵr bod wedi deud lle oedden nhw fod mynd, mae'n byr debyg mae Capernaum oedden nhw fod mynd draw iddo fo. A wedyn mae o wedyn yn gorffen yn anfon y dyrfa adre, yn rhoi iddyn nhw, fendith iddyn nhw gael mynd adre am y noson. Ac yn y cyfamser mae disgyblion yn rhwyfo. A maen nhw'n rhwyfo. A maen nhw'n rhwyfo. A mae'r gwynt i codi. A maen nhw'n methu cyrraedd fan lle maen nhw'n mynd. A da ni'n clywed, mae rhwng 3 gloch a 6 gloch y bore erbyn hyn. Hynny di, mae'r amser, maen nhw wedi bod yn rhwyfo am oriau. A mae'r gwynt i codi, a maen nhw mewn trafferth, a maen nhw'n stryglo. Ac yn sydyn, maen nhw'n gweld, wel be oedden nhw'n feddwl ar y ddechrau, oedd rhyw ysbryd neu ddyrchiolaeth. Ond mae Crist i hynna'n yn cerdded atyn nhw ar y tonau. A pan welodd y disgyblion ef yn cerdded ar y môr, dychrynwyd hwy nes dweud dychiolaeth yw a gweiddi gan ofn. Ond ar unwaith siaradodd Iesu hwy, codwch eich calon, meddai, my fi yw, peidiwch ag ofni. A wedyn mae gair
Pedr, mae brawddeg Pedr yn dod yn dydi chwarae teg. Pedr yr un byrbwyll, Pedr yr un oedd wastad yn frwdfrydig. Atebodd Pedr ef, arglwydd, os tydi yw, gorchymyn i mi ddod atat ar y tonau. A dyn ni'n cofio ddarllen bod Pedr wedi llwyddo i gerdded ar y tonau a dod at Iesu. Mae'n mentro allan o'r cwch, ond yn y diwedd yn gorfod gofyn am help, achos oedd o'n ofni'r tonau, ofni sŵn y gwynt, a'r arglwydd yn gafel ynddo fo i'w achub o. Rwan, be mae yr hanes yma'n yn ddeud wrthon ni ynglyn â yn bywydau ni fel Cristnogion, yn bywyd ni fel eglwys, a be dyn ni yn ceisio i wneud. Be mae'r Ysbryd Glân eisiau ni weld yn yr hanes? A'r peth cyntaf ydy, doedd y ffaith fod y disgyblion mewn trafferth ddim yn golygu bod nhw ar fai. Oedden nhw'n ceisio cyrraedd y pentref yma draws y môr, roedd y gwynt wedi codi, ac oedden nhw'n ofni bod pethau'n mynd i fod yn mynd yn waith, bod nhw, mae'n debyg, yn mynd i foddi, nid nhw fydd yr cyntaf i foddi y môr Galilea. A mae Cristnogion yn aml yn cael un mewn trafferthion, tydi bywyd ddim yn fel i gyd, a dyn ni yn dod ar draws Rwystre. Ac un o'r pethau mae'r diafol yn ceisio i wneud i ni ar adegau felly ydi deud, wel, da chi fan yma, achos dyna beth ydych chi'n heiddi. Da chi wedi gwneud llanast o bethau. Chi sydd ar fai, a dyma pam bo chi fan yma, mae Duw wedi troi cefn arnoch chi. Wrth gwrs, mae'n adegau pan mae'n wir mae ni sydd wedi creu trafferth i ni yn hynny. Ond i wynebu anawsterau ddim yn arwydd sicr bod rhywbeth o'i le. Hynny di os da ni a di gwneud rhywbeth anonest a yn cael ei dal, wel, a dyn ni'n cael yn dal, wel, wrth gwrs, ni sy'n tynnu trwbl arno ni'n hynny. Neu, os da ni'n gwybod bod ambell i sefyllfa lle da ni'n mynd i gael yn temtio. A da ni wedyn yn mynd i'r sefyllfa yn fwriadol, a da ni'n disgyn i'r temptasiwn. Wel, ni sydd ar fai, achos da ni ddim wedi arfogi'n hyn yn ddigon yn erbyn y temptasiwn. Neu falle, da ni'n esgyluso'n perthynas efo Duw. Da ni ddim o'r gyson y cyfarfod efo'n cyd Gristnogion, ddim yn cadw mor agos at Duw ag y dylen ni. A mae'n drafferth yn dod, a mae Duw fanno fel petai o'r dylen ni ddiolch iddo fo. Mae'n deffro ni. Di pethau ddim yn iawn, a mae rhaid ni droi nôl. Mae'n adegau felly pan mae trafferth yn dod, a ni sydd yn gyfrifol. Ond fan yma, nid dyna oedd wedi digwydd. I ddweud y gwir, oedd y disgyblion ar lwybr i fuddod. Oedd Crist wedi gorchymyn iddyn nhw, ewch ar hyd y llwybr yma. Ac wrth iddyn nhw fynd ar hyd y llwybr yma, dyma nhw'n ffeindio eu hunain yng nghanol storm. A mae'n gallu bod felly yn ein hanes ni. Ni yn y Beibl, o Job yn llawn helyntion erchyll. A'i gyfeillion yn mynnu, wel, yli Job, bod pawb yn meddwl bod ti'n fwy go lew, mae rhaid bod na ryw bechod cudd yn dy fywyd i, a dyna pam bod ti'n cael y trafferthion yma. Ond na! O Job yn ddieuog o'r pethau oedden nhw'n ei gyhyddo fo ohonyn nhw. Y diafol oedd yn sibrwd yng nghlystia Job trwy'r cysurwyr yma. A dwi'n cofio ymweld â gweinidog yn yr ysbyty, a mi oedd yn dioddau o gancr. Ac oedd o'n ddigalon. Oedd o'n ddifrifol i ddigalon. Achos oedd o'n amau ma cosb oedd y cancr yma, a fod Duw rywsyd wedi troi cefn arno fo. A ngweinidogaeth i y diwrnod hwnnw oedd i sicrhau o na. Nid Duw felly ydi dy Dduw di. Mae'n dy garu di. A mae'r afiechydon ma'n dod achos da ni mewn byd syrthiedig. Mae Duwiau'r paganiad yn rhai felly. Ie, o Duwiau'r paganiad yn danfon pob math o felltithion os oedd rhywun ddim yn ei bodloni nhw efo'r aberthau.
Neu, chi'n bod, mae'r syniad o karma bod pethau'n digwydd i ni yn ôl be da ni wedi gwneud. Chi'n bod, geiriau'r diwynydd arbennig yna, Maria in The Sound of Music. Sometimes during my childhood I must have done something good. Ac oherwydd hynny bod na rhywbeth da yn digwydd iddi rwan wrth iddi hi a Captain Von Trapp ddisgyn mewn cariad efo'i gilydd. Wel, na, nid yna. Hynny di gwrthwyneb hyn, wrth gwrs, sometime during my childhood I must have done something bad pan oedd rhywbeth drwg yn digwydd i ni. Na. Mae trafferthion yn gallu dod ar ein traws ni, a dio ddim yn arwydd bod ni ar y llwybr anghywir o angen rheidrwydd. Chos mae Dew'n dal i'n caru ni. Chos dyma'r peth nesaf i ni sylwi am yr hanes yma. Doedd y ffaith i bod nhw mewn trafferth ar y môr ddim yn golygu fod yr arglwydd ddim yn gwybod. O'r blaen oedden nhw wedi bod mewn storm ar y môr ar pryd hwnnw, roedd yr arglwydd efo nhw yn y cwch, oedd yn cysgu'n wylad y cwch a gallen nhw alw arno fo. Rwan, oedd yr arglwydd wedi gadael nhw oedd o ar ben y mynydd. Ac oedd wedi gadael nhw, oedd nhw ar eu pen eu hunain. A dyna panig yn gafel, a mae hynny'n gallu digwydd i ni, yn dydi? Un arall o dactegau'r diafol yn perswadio ni, dyn ni yn y sefyllfa yma ar yn pen yn hunain, a nad ydy Duw ddim mewn gwirionedd yn gwylio ni, mae Duw wedi'n anghofio ni. Dyna oedd Ioan Fedyddiwr yn ofni pan oedd o wedi cael ei roi yn y carchar, a Herod yn ei fygwth o. Di'r Meseia, Iesu di'r Meseia. Neu Elias, ydych chi'n cofio, oedd ar fynydd Carmel wedi cael ei fuddugoliaeth mawr yma ar broffwydi Baal yn y gysadiliaeth fawr ar fynydd Carmel, ond wedyn oedd Jezebel wedi ei fygwth o, a dyma fo'n ffoir anialwch a dweud wrth Dduw, bu mi'n selog iawn dros arglwydd Dduw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliad ar digyfamod a bwrwd a llorau i lawr, a llad y broffwydi a'r cleddyf. Mae fi'n unig sydd ar ôl, ac mae dyn ceisio fy einioes unau. Di ar ben yn hynna'n. Mae'n ormod. Ond na, roedd Duw yn gwylio. A pan da ni'n darllen hanes y disgyblion ar y môr yn Efengil Marc, da ni'n darllen fel hyn. Wedi canu'n iach iddynt, aeth ymaith i'r mynydd i weddio, pan aeth hi'n hwyr yr oedd y cwch ar ganol y môr ac ynta ar ei ben ei hun ar y tir, a gwelodd hwy mewn helbyl wrth rwyfo. Oherwydd oedd y gwynt yn ei herbyn. Oedd o yna yn gwylio, ac oedd o ddim jyst yn gwylio, oedd o'n gweddio. Oedd o'n gweddio ac yn y weddi yna, mae'n siŵr i fod o'n gweddio dros dyn nhw. Yr eidiolwr yn y nef da ni newydd fod yn ganu amdano fo. Dwi wedi defnyddio'r hanes yma o'r blaen i eglur ar pwynt yma. Douglas Macmillan oedd yn bregethwr grymus yn yr Alban, ond cyn iddo yn y bregethwr oedd o'n fugail. A dyma fo, mae'r hanes yn ei lyfr bach oedd The Lord Our Shepherd. Mae'n cyfres o bregethau nath o ar drydedd Salm ar hugain. Oedd o'n sôn am adeg pan oedd o yn fugail, yn sefyll ar ben y mynydd, yn eistedd ar ben y mynydd, ac islaw iddo fo oedd defed yn y cae. Ac oedd na lwynog yn y cae. Ac oedd y llwynog yn gyrru'r defed, yma'n poeni'r defed, ac yn ei gyrru nhw'n agos at rhyw gors oedd yng ngochr y cae. A'r defed yn ofni, a'r defed ddim yn gwybod be i wneud, ac yn rhedeg yma ac acw, ac yn mynd yn agosach at y gors yma oedd yn gornel y cae. A mae'n siŵr bod y defed yn meddwl, da ni mewn trwbl, mae'r llwynog mae'n mynd i gael un ohono ni. Ond oedd y bugail yn gwylio, ac unwaith oedd yn meddwl bod y llwynog yn mynd yn rhy agos, yn rhy bell. Dyma rhaid i fysydd yn ei geg, chibanu. A'r llwynog yn ffoi am ei einus.
Oedd y defed yn ddiogel, achos oedd y bugail yn gwylio. A does oedd ddim un eiliad pan y fyddwn ni yng ngolwg yn harglwydd ni. Mae'n yn gwylio ni. Mae'n yn gwylio ni rwan ac yn gwybod yn union sut mae arno ni. Mae'n gwybod yn llawenydd ni, yn gwybod yn gofyd ni. Mae'n gwybod beth dyn ni'n obeithio amdano fo, a mae'n gwybod beth sy'n brifo yn ein calonau ni ar hyn o bryd. Wrth y modd efo yr hanes ne pan mae Steffan yn cael ei ferthyru, pan mae'n cael ei labyddio yn llyfr yr actau gan y rhai oedd yn ei gondemnio fo. A Steffan yn llawn o'r ysbryd glân, syllodd Steffan tua'r nef, a gwelodd ogoniant Duw ac Iesyn sefyll ar ddeheulaw Duw. Hynny oedd yr arglwydd, da ni'n darllen yn y Beibl yn eistedd yn y nef ar ddehulaw'r tad, ond rwan oedd Steffan yn mynd trwyddi ar arglwydd, nid yn gallu just eistedd yn y nef, mae'n codi, mae'n sefyll i edrych a gwylio beth sy'n digwydd i'w dyst ffyddlon. Di'r ffaith yn bod ni mewn trafferth ddim yn golygu fod yr arglwydd ddim yn ymwybodol o'n anghenion ni. Y peth nesaf i ni weld yn yr hanes. Mae'r awdurdod yn nwylo Crist i dywelu'r storm. Os oedd y tonen edrych yn fawr i'r disgyblion, os oedden nhw'n ame bod y dŵr yn mynd i ddod fewn i'r cwch a bod nhw'n mynd i suddo'n ganol y môr, oedd na un oedd yn gallu cerdded ar y tonau. A mae e'n dod atyn nhw, ac wedi iddynt dringo'r cwch, gostegodd y gwynt. Gostegodd y gwynt. Mi dawelodd y storm. Fel Douglas Macmillan, efo'r un chwibaniad, oedd y defed yn gwybod bod nhw'n ddiogel. Dyma un o'r blaen oedd wedi bod yn y cwch mewn storm, a jyst efo gair yn deud wrth y gwynt am dawelu, ac oedd y storm yn tawelu a'r môr yn llonydd. A dyna beth sy'n wir am y gwaredwr, rhoddwyd i mi, meddwl fo cyn gadlu disgyblion, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Pob awdurdod. Os cyfyd gwynt ymhestlog, os ria tonnau'r môr, mae'r hwn mae ngobaith yn ddoi enw'n gadarniwr. Yng nghanol pob pryferthwy, gall Iesu eto nawr a gair o stegu'r storm, nes bod tawelwch mawr. A dyna'n gobaith mawr ni yn de. Mae yna ddydd yn dod, pryd bydd pob storm drosodd. Mae'r arglwydd wedi addo rhyw ddydd y cawn i fod gyda gef, a bydd pob poen drosodd, bydd y dagrau i gyd wedi mynd, wedi cael ei sychu ymaith gan i law tyner o ei hunan. Chi'n cofio'r emyn yna am fy nhad sydd wrth y lliw. Yn sôn am y toner, wan pan fwy hymchwyd yn cryfhau, fy angor sicr yw dof yn ddiogel trwyddynt oll, fy nhad sydd wrth y lliw. I mewn i'r porthladd tawel clud, o sŵn y storm a'i chliw, y caf fynediad rhon rhyw ddydd, fy nhad sydd wrth y lliw. Cofio darllen llyfr gan Jerry Sitzer, sydd yn Americanwr, ac oedd o mewn storm ofnadwy. Oedd o wedi mynd efo'i wraig a'i blant mewn car, ac oedd na rhywun meddwl wedi dod a taro fewn iddo nhw. Oedd i'w wraig o wedi cael ei lladd, oedd dau o'i blant o wedi cael ei lladd,
Ac oedd e jyst ddim yn gwybod ble mae Duw yn hyn i gyd, achos oedd y meddwyn yma wedi cael getaway hefyd efo'r cyfan. A dyma fo'n rhannu efo'i chwaer, fel oedd yn teimlo bod I fyd yn dod I ben, felly oedd yn teimlo rywsut. Wel, dyma fo'n cael bron fel breuddwyd neu gweledigaeth, lle oedd o a tu ôl iddo fo, oedd na gymyled duon yn croni ac oedd yn storm yn dod ar ei ôl o. A oedd o'n rhedeg ar ôl yr haul, oedd yr haul yn mynd lawr dros y gorwel. Ac oedd o'n rhedeg, ond oedd y cymyled yn duon jyst yn dod, ac oedd o'n gwybod be oedd yn mynd I ddigwydd. Oedd yn mynd I jyst gael I ddal yn y storm. A'i chwaer yn deud wrtho fo, os wyt ti eisiau gweld yr haul, nid ffoi ti ar machlud wyt ti fod wneud, tro ffordd arall, dos fewn I ganol y storm a ddweud I drwodd yr ochr arall, a bydd yr haul yn codi yr ochr arall. Mae Duw wedi addo. Mae Crist wedi addo. Ni chaiff neb ei dwyn hwy o'm llaw I. Os ydych chi'n Gristion heddiw, ydych chi'n ddiogel yn nwylo Duw. Does dim byd yn mynd I allu dod rhyngddo chi a chariad y Crist sydd wedi rhoi I einioes drosto chi. A beth oedd Jerry Sitzer drwy I storm, drwy'r gweithaf yn I storm nad oedd bywyd wrth gwrs ddim yn hawdd am flynyddoedd wedi hynny. Felly, mae hi yn nwylo Crist I dawelu'r storm, fo sydd efo'r gallu. A da ni'n gallu ymddiried ynddo fo. Ond os dwi wedi rhoi 3 pwynt, di'r ffaith bod ni mewn trafferth ddim yn golygu bod ni ar fai. Di'r ffaith bod ni mewn trafferth ddim yn golygu bod Duw wedi'n anghofio ni neu bod nhw ddim yn gwybod am yn sefyllfa ni. Crist sydd ar ateb, Crist sydd ar gallu dawelu'r storm. Ond dwi eisiau bod am fwy positif na jyst bod Crist yn gallu tawelu'r storm. Gyda Crist, gallwn ni gerdded ar y tonau. Mae yna fwy na bod ni'n goddef y trealon a rywsut yn crafu'n ffordd drwyddi. Fe welodd Pedr y gwaredwr yn cerdded a deud y geiriau yna, wel, chwarae teg I Pedr. Arglwydd, os tydi yw gorchymyn I mi ddod at ar y tonau, fydden ni wedi swatio yn y cwch yn hynna, ond na, mae Pedr, mae eisiau wneud mwy, mae eisiau camu allan o'r cwch, mae eisiau cerdded ar y tonau. A mae'n llwyddo I wneud hynny tra mae olwg o ar yr arglwydd Iesu Grist. Ie, wedyn mi ddarion sydyn sylweddoli, be dwi'n wneud, dwi ar y tonau, a mae'r dŵr sydd o dan a mae'r tonau yn fawr, a mae'r gwynt yn chwythu, a dyma fo'n dechrau suddo pryd hynny, ond na, cyn hynny, oedd o wedi cerdded ar y dŵr. Chi'n cofio, mor aml yn yr hanes yn y Beibl, da ni'n gweld rhai mewn sefyllfaoedd a dyn meddwl, sut ar ddaear maen nhw'n wynebu hyn? Ond fe gerddodd Siadrach, Mesach a Abednego yn y fflamau yn ddianaf. Oedd Eliseus a'i was yn Ninas Dothan, a dyma brenin Syria'n dod ac amgylchynu'r ddinas mwyn I ddal o, ac mwyn I ladd o. A'r gwas yn panicio yn llwyr, ond Eliseus yn gweddio ar ei ddiw, agor lygaid y llanc fel y gwela, ac os oedd cerbydau Syria'n edrych yn fawr tu allan I ddinas, ar y bryn lle oedd Dinas Dothan, dyma'r llanc yn edrych yn lle oedd gerbydau tanllyd, a meirch tanllyd. Oedd Duw ei blaid o. Oedd Paul a Silas yn y carchar yn Philippi wedi cael ei chwipio, oedden nhw mewn poen wedi cael ei chwipio,
yn y carchar yn Philippi ac ar gam yn y carchar. Ond be oedden nhw'n neud? Oedden nhw'n canu salmau ac yn addoli Duw. Oedden nhw'n cerdded ar y dŵr. Oedden nhw'n fwy na choncwerwyr. Oedden nhw'n fuddugoliaethus. Mae yna lyfr, dwi ddim wedi ddarllen o, ond dwi'n cofio'r teitl. Dwi'n meddwl mae Sylvia oedd wedi sôn am y llyfr gan John Ortberg. If you want to walk on water, you've got to get out of the boat. Dyma'r Cris sydd ganddo ni. Dyma'r un da ni'n gredu ynddo fo. Yr un sydd yn gallu peri bod ni'n gallu cerdded ar y dŵr. Ac felly, da ni'n gallu mentro ymlaen. Pryn ydyn ni'n sôn am ryw angen personol. Pryn ydyn ni'n meddwl am y capel a'r swm anferthol fydde rhaid i ni godi pe bydden ni eisiau atgywirio'r capel neu beth bynnag. Da ni'n gallu mentro i wneud pethau. Dwi ddim yn dweud mae atgywirio'r capel ydy'r ffordd ymlaen o angen rheidrwydd i ni. Hynny ydy, da ni'n mynd i ddod i benderfyniad, ond beth bynnag da ni'n penderfynu, da ni'n gallu mentro yn ffyddiog bod Crist yn gwybod, fod yn gweld, fod efo'r gallu i dawelu'r storm i ateb yr angen mewn ffordd fydd yn dwy'n gogoniant i'w enw fo a fydd yn dwy'n bendith a llawenydd i ni fod ni'n gallu rhyfeddu at ofal Duw drosto ni. Mae'r gair mor llawn o hyn ydy. O ystyried hyn oll, beth a ddywedon, os yw Duw drosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun oedd ei draddodi farwolaeth drosom ni oll. Cos rhoddodd ei fab sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gyda gef. Pwy sydd i ddwy'n cyhyddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn, pwy sy'n ein collfarnu? Mae'n beia ni wedi cael i tal llawn ar y groes. Doedd dim rhaid i ni wneud dim byd mwy na jyst pwyso ar y gwaredwr. Rhoi yn ymddiriedeth ynddo fo, bod o wedi talu'r pris. A mae Duw yn y dyfarnu ni yn gyfiawn, achos bod ni wedi'n gwisgo chyfiawnder Crist. Crist Iesu'r un a fe farw'n ytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy yn gwahanol ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan fel yma'n ysgrifenedig. Ie, mae'r peryglon yma'n dod, mae'r gorthrymder, mae'r problemau yma'n dod. Dy fwy'n di, fe'n rhoddir ei farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrif i'r foldefau i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, mae gen i'n fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwnna'n carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr na all na gangau na geiniwys, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol, lle dyn ni rwan. Diolch yn mynd i'n gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Na'r dyfodol, beth sy'n mynd i ddod? Na grymusterau, na uchelderau, na dyfnderau, na dim arall y grewyd ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dyna'n diogelwch ni. A rywsut, mae yna ddydd yn dod pryd byddwn ni'n edrych yn ôl. A fyddwn ni ddim yn gweld bod yn dagren ni'n ofer fel y cyfryw, ond fyddwn ni'n gweld fod Duw wedi costrelu'n dagren ni, fod o wedi storio'n dagren ni fyny, a bod o wedi cymryd sylw o bob un, a bod o wedi gweithredu mewn ffordd sydd yn dwyn llawenydd terfynol i ni, llawenydd tragwyddol i ni. Mae yna gan Saesneg o'n i wedi cael cyfeirio ati gwpl o wythnos yn ôl, o'n i'n hoffi y geiriau. Sovereign over us ydy'r gan, dwi'n meddwl os ydych chi'n ei gwybod hi, ond there is strength within the sorrow, there is beauty in our tears, and you meet us in our mourning
with a love that casts out fear. You are working in our waiting. You are sanctifying us when beyond our understanding, you're teaching us to trust. Your plans are still to prosper. You have not forgotten us. You're with us in the fire and the flood. You're faithful forever, perfect in love. You are sovereign over us. A dyna yn gobaith ni, yn symboliad ni i fentro. Ni jyst i oddef, ond i fentro ymlaen mewn ffydd. Ac i ddeud, efo Pedr, os da ni eisiau deud, arglwydd os ydy yw, gyrchymyn i mi ddod atat ar tonnau. Beth am i ni ganu wrth i ni ddiweddu yr oedfa, emyn efo'n gilydd. Pwy yw hwn sy'n rhodio'r tonnau drwy'r ystorom ar ei hynt? Dyma lywydd y dyfnderau, dyma arglwydd mawr y gwynt. I oriau'r nos ei gadw ar y mynydd gyda'r ior. Gwyr am deulu'r tywydd garw a'i rai anwyl ar y môr. Os yw gwedd ei ymddangosiad yn brawychu'r gwan ei ffydd, mae ei lais fel diliau cariad, mae ei wen fel bore ddydd. Llywodraethwr mawr y moroedd ac ostegwr ofnau'r fron, edrych eto i lawr wrth nefoedd, gwel yr eiddot ar y don. Ac os ydych chi mewn storm bore yma, edrychwch at y fo yn edrych arnoch chi. O Dduwyn Tad, diolch yn dy fod ti yn trefnu pob peth yn dda. A dy fod ti'n sofran ar yn bywydau ni i gyd. Arglwydd Iesu, da ni'n diolch, mae ti ydy'r bugel da. Y bugel da sydd yn cymryd yr oen sydd wedi clwyfo yn ei freichiau, yn cleddu'r mamogiad, yn gwylio dros dy blant. A da ni o Dduw'n Tad yn rhoi'n hunan felly yn dy ddwylo di o'r newydd ar ddiwedd oedfa. Gan weddio bydd gras yn harglwydd Iesu Grist a dy gariad di, a chymdeithas a chysur yr ysbryd glân yn aros gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.